Ih muonz nie dangc fu'nyuonh aengx duqv daaih buangh taux mbuo mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev yiem go yiem fatv. Maiv weic haaix diuc ih muonz nie buangh meih mbuo yietc zungv, yie duqv zipv m'dauh Leiz I Fuqv caux jienv ninh sieqv dorn i hmuangv, ninh mbuo nyei dorn mbenc hnaangx zoux cing-jaa. Ninh mbuo ziux duqv maaih fim daaih heuc yie tengx fungx faaux YouTube daaih liouh jienv, kaav hingv mangc. Ninh mbuo ganh ba'ziouv yietc duqv mangc caux jienv deic-bung lungh ndiev gorx-youz yiem go yiem fatv haaix dauh ei duqv mangc lomh nzoih caux jienv ninh mbuo mangc. Yiem naaiv jiex mingh, mbuo mangc naaiv norm video mingh ninh mbuo zoux wuov แต่งงาน oc. Mbuo mienh gorngv zoux cing-jaa nyei fim mingh oix douc oc. Laengz zingh mienh muoz. Mbuo ziangh hoc longx haic aqv. Ih hnoi lorz buatc mbuo i dauh benx i hmuangv. Meih fai waaic? Do the ceremony today and tomorrow. He said today is very good day and good luck for both of you. Mbuo maaih ziangh hoc lorz duqv buatc doic daaih. Zinh ndaangc yie ih hnoi meih nyei die i bung domh mienh, ih muonz meih nyei wuov m'sieqv dorn nyei maa mbuo die mbuo gaengh daaih mv baac yiem meih die yiem meih nyei biauv naaiv, mbuo zoux mingh leiz-fingx, zoux liuz hnoi mingh aqv, mbuo benx i hmuangv mingh douc. Wuov haaix dauh daaih caeqv mbuo yaac mv nduqc aqv, mbuo yietc liuz benx i hmuangv. Yeah, he was saying that because today is a traditional for the Mien culture, so there is a ceremony. And your parent is not here today. However, you both lucky and marry and hope you will stay, you will stay forever. Jiex liuz nziaamv jangx njaang hnoi, i bung nyei mienh muoz cien-ceqv daaih houc liuz mbuo i hmuangv. Yiem naaiv jiex mingh naaic mbuo i hmuangv naaic, oix zuqc hnamv, hnamv mbuo ganh i hmuangv. Oix zuqc hnamv naaic weic zuqc hnamv, hnamv daaih maaih wuov lorz zinh lorz nyaanh, hnamv zoux longx, hnamv mv duqv hnamv wuov zoux waaic. I hmuangv naaic maaih zinh maaih nyaanh, meih yaac zuqc bun yie hiuv, hiuv hnamv jienv juangc jienv longc, juangc jienv lorz. Tomorrow or after tomorrow, I'm not come and support, I witness for you guys. From tomorrow on, you both have to be fortune making, build your future, whatever good thing you have to carry on. Mbuo i hmuangv naaic, yietc zungv oix zuqc hnamv. Jouh yaac zuqc hnamv meih nyei m'sieqv dorn nyei die maa mienh muoz cien-ceqv. Meih nyei m'sieqv dorn yaac zuqc hnamv meih nyei die meih maa, hnamv meih nyei mienh muoz cien-ceqv. Oix zuqc i bung hnamv fih hnangv nyei. And Dongh Tom have to love you, you have to love Dongh Tom, and also not just love both of you. And you have to love and support both of your parents too, and also relatives or the Mien community. So you have to contact with them. Aeqv, mbuo nyei cien-ceqv caux mbuo nyei die maa naaic, ninh mbuo gorngv haaix nyungc naaic mbuo zuqc muangx nyei. Janx nyei leiz-fingx mbuo yaac zuqc muangx nyei. Mv baac mbuo nyei leiz-fingx naaic, domh mienh oix mbuo ginx mbuo nyei zong-zei, hnamv mbuo nyei guei-gi leiz-nyeic mv bun guangc fai mbuo ginx ninh mbuo nyei yaac ginx ninh mbuo nyei, mbuo ginx mbuo nyei naaic, domh mienh njaaux mbuo naaic mbuo oix zuqc muangx ninh mbuo. Nor se daaih domh mienh se longx hnyouv mbuo, bun mbuo zoux jienv i hmuangv naaic mbuo muangx ninh mbuo, sienx ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic, ninh mbuo se nqa'haav hingv ninh mbuo se hnamv mbuo, nzuonx mbuo nqa'haav hingv fu'jueiv yaac mbuo yungz fu'jueiv aengx hnamv mbuo hnangv nor. Even though in this country is freedom and different law, different land, however, Mien is very extended family. You have to love each other, both parents, respect them, whatever they want you guys to do, you have to follow. You have to be respect our parents too. Jiex mingh liuz, taux mbuo naaic, mbuo benx i hmuangv liuz aqv, nqa'haav hingv wuov deic-bung, meih maaih sieqv yaac meih yaac mv taux meih, meih oix yaac mv baac meih maiv hnamv sieqv, oix zuqc hnamv meih nyei auv hnangv. Ninh yaac maaih dorn ninh buatc nzueic nyei mv baac ninh mv haih hnamv aqv, hnamv meih hnangv. Oix zuqc hnangv liuz longc taux benx, mv bun ninh gorngv haaix dauh wuov, oix youx haaix dauh, mv bun haaix dauh, oix guangc haaix dauh. For you guys, married, if the male see the girl, beautiful lady, nobody allowed to be close. Even the man has a handsome man, nobody allowed to go close, even touch, even talk. Yie phone yie mv hiuv lorqc, yie guon, yie maaih i nor, yie guon nor longc. Hnangv nor liuz jiex daaih, aengx caux mbuo i hmuangv naaic, mbuo oix zuqc, mbuo ganh corc hiuv nyei, mv baac yie mbuo la'sic mbuo gorngv dongh, oix zuqc mbuox doic nyei. Meih mingh, meih duqv meih mingh haaix dauh zoux haaix nyungc yaac zuqc mbuox yie, yie mingh haaix dauh zoux haaix nyungc mbuo zuqc mbuox meih. Maaih dauh mingh bingx jienv mingh mbuox butv qiex, daaih nor zoux daaih nzaeng jaax maaih mborqv jaax daaih nor mv horpc doic aqv. Mingh nziaauc yaac zeiz, mingh zoux haaix nyungc yaac zeiz, mingh liangx hmuangx, mbuonx mbuonx mv doix ziangh hoc yaac zuqc mbuox nyei. Hnangv nor naaic zoux daaih meih mv ziex jiex yie mv ziex jiex meih aqv. Yie mbuo longc jienv yietc liuz mv nzaeng jaax. Liuz kuh yie mv gorngv meih zoux haaix nyungc mbuox yie, yie zoux haaix nyungc mbuox meih nor, mbuo maaih dauh qiex jiez nor nzaeng jaax daaih nor benx mbuo, meih mv oix yie mv oix meih jauv aqv. And he also saying that both of you may already know, however, that's his duty as to express that when we know what to do, you have to communicate. You know that the traffic, like, they don't know why you have to delay, you're not on time, so I'm not allowed to be a conflict and argument, so that's the way we all the Mien traditional, we live in that way. Jiex daaih gorngv camv yaac mbuo aqc duqv muangx daaih gorngv deix bun mbuo hnangv liuz aeqv, yie naaiv mingh gorngv longx jauv buang mbuo. Yie mbuo daaih zuangx mienh zueiz jienv naaiv dieh nyanc hnaangx deix naaiv yietc zungv daaih zoux longx bun mbuo i hmuangv, bun mbuo njien-youh. Yie naaiv mingh mbuo benx i hmuangv daaih, yungz fu'jueiv yaac guai, lorz zinh lorz nyaanh yaac duqv, mbuo yaac maaih fuqv-buonc, zoux haaix nyungc yaac bun mbuo ziouc. Yie mbuo zuangx mienh daaih janx mbuo mv dorn hnaangx buang mbuo yietc liuz longx, se longx. And this the last he's going to say. Whatever he's going to say is a lot to say, but the time very late. At this moment, everybody wish you both good luck. When you have children, your children will be beautiful, smart, learning, fortune making, and both of you, and wish you all good luck all the time. Mbuo buang jienv mbuo yietc zungv longx aqv. So, wish you best. Zuqc longc bienh maaih norm hietv diuv. Maaih diuv nyei camv naaic zorqv bienh, zuqc maaih deix diuv maaih deix lai naaic. Mv baac diuv gaax nor. Diuv nzuonx bun mbuo nyanc liuz zorc zinh yaac longx, zoux gong yaac longx, zoux gong yaac longx, maiv leiz yaac zuqc zorc zinh se diuv diuc. Jaax mienh hnoi jaax jiex, mienh mungv jaax doix, jaax jiex. Mingh siouv nzengc, mv heuc aqv. Biuv naaic mv baac corng gorngv. Gorngv lorqc. Zorqv ndau dingh gorngv bun yie mbuo. Zanc ninh mbuo hiuv duqv caux yie mbuo muoz-doic a'nqorngv hiuv duqv caux yie mbuo hiuv duqv caux, haiz sueih hnaangx hnangv nor daaih gorngv bun mbuo mienh muoz oc. Mienh haiz hnamv ninh, ninh haiz hnamv domh mienh. Deix mbuo gengh sueih hnaangx mv zoqc ninh daaih yiem sueih hnaangx, mbuo fingx naaiv yiem, zanc yie haiz mv hiuv. Ziangh mienh benx seix guaih faa jienv zaiv jaa fin zuangx horngc, yietv lorngh leiz sin yietv lorngh, faam dangh leiz faaux hiaangx fou cai i mienh leiz nzuonx cien fuqv maanc, cin jiem deic nyaanh cin guaih deic fuqv leiz nzuonx cun diev weic nzuonx jiem, weic nzuonx jiem, weic nzuonx lorngh wuonh lorngh baeqv maaz wuonh maaz baeqv, weic nzuonx cin jiem deic nyaanh weic nzuonx guaih fuqv, weic nzuonx cin ei deix liuc cin fuqv deix longc fongc hiaangx fou cai nyei mienh hlo nqaang weic huonh jitv gueix ziangh mienh benx seix guaih faa jitv zaiv oc. Weic jiex daaih yietv, weic nzuonx daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic, weic nzuonx daaih nyeic. Ziangh mienh yaac maaih weic nzuonx yiem gen yiem hmuangx bun dingh jienh. Cai qaqv hietv deix weic yaac liouc cai jeiv yaac yungz nyouh liouc. Maaih fuqv maaih longc, maaih cong-mengh, yungz fu'jueiv yaac fai, nzuonx nyaanh yaac duqv, mbuo i hmuangv yaac fai, zoux nyungc yaac deix. Jai mingh jai nzuonx cin zueiv, cin fuqv maanc loqc, faam dauh youh maah feix dauh ceix fun fun mbuo haiz cin ninh yietc seix, youh yietc seix mbuo yiem longx. Just use the same cup, yeah. And the rice are the same. Zanc naaiv siang-laangh caux siang-mbuangz ninh mbuo yiem naaiv gaengh ndaangc zuov jienv wuov cing-jaa mienh bieqc gaengh wuov, zuqc maaih mbuo mienh nyei leiz-fingx ndau wuov jiex in jiex zaah bun wuov cing-jaa mienh. Mv hiuv ziangh hoc wuov cing-jaa mienh taux zuov jienv ga'nyiec taux nzoih ninh mbuo bieqc. Right side or groom side? Groom side. Ninh gorngv ninh daaih nor, ninh gorngv nor, I just don't want to know where they fit. Okay. So, you know, I can make sure they get home. Thank you. Thank you for coming. Thank you for coming. You would never take signature. Yeah. He's the brother, you know, he has to know. He's Tom's older brother. Congratulations. What's up, Ryan? Glad you guys made it. It worked, right? That's it. Right on. Hey, thanks for sharing. Hey, this is a cigarette. I know you don't smoke. You gotta take that. Oh, thank you. Thank you for coming. Oh, Sarah, no change. Ziouc jiex aqv, ziouc jiex. Mbuo daaih youz mbuo wuov, daaih mbuo se youz mbuo daaih youz mbuo duqv juangc jienv haaix dorngx. They go outside to look for a Bring her back. Kitchen is all in the back. Water, beer, I should probably, yeah, liquor, that's it. Yeah, I'm just making sure. It's not in the way. If it's not in the way, then it's okay. I don't know why. I should got. Asked my brother for You go to left side. Go inside, go left side. หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม Ih hnoi mienh muoz yie zungv. There is more people. It's just หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 09876543 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก Ih hnoi naaiv cing-jaa mienh camv nyei oc. Yiem nzoih biaux nzengc. Bieqc dangx hiuv bieqc gaengh nzengc aqv. Ninh mbuo i hmuangv maaih maengc jiu duqv mienh camv nyei. Bieqc lauh haic mv baac corc maaih camv gau yiem ga'nyiec bieqc zungv gaengh duqv buonc naaic. Ih hnoi naaiv oc, mbuo yietc zungv mienh muoz, yietc zuangx mienh muoz da'naaiv naaiv, wuov daaih horpc ninh mbuo i hmuangv. Yie yaac longc hnyouv camv nyei oc. Yie se ninh mbuo bieqc ziouv mienh, ninh mbuo tengx longc naaiv. Yie mbuo nyei ninh mbuo se heuc ninh mbuo naaiv Korng-Mbaengh oc. Yie tov longx hnyouv oc, yie tov longx hnyouv buangh norm mbuo, zipv norm mbuo yietc zuangx mienh muoz, bieqc ziouv nyei kaeqv, oix zuqc yie mbuo zoux daaih norm dorngx nor, fingx mbuo Iu-Mienh, haaix nyungc baac kaeqv mienh yaac baac yie oix mbuo yietc zungv haaix dauh oix ninh mbuo, yie hiuv nyei gorngv mbuox mbuo, mbuo baac duqv fih daaih baaux, mbuo mv daaih. Mv baac yie Good evening, ladies and gentlemen. Thank you all for coming. Ih hnoi naaiv ndau wuov cing-jaa mienh yaac camv, Baav-Sen mienh yaac camv aqv. Ninh mbuo bieqc duqv ndau wuov 2 mong aqv, mv baac corc gu'nyuoz liemh jienv tiaux yaac aengx ndaauv nyei, dorh bieqc mv gaengh nzengc. Siang-laangh caux siang-mbuangz ninh mbuo yaac maaih maengc ndau wuov ziux duqv mienh nyei cing-jaa Baav-Sen yietc zungv mienh camv nyei, daaih hoc ninh mbuo norm ndau wuov nyei cing-jaa yinh. Aengx jiex daaih, maaih yie bungx gauv buv yiem naaiv Highland daaih. Aengx maaih gorngv waac mienh se Zeiz Gueih Jien Zou yiem Auckland deic. Aengx maaih Fuc Ciang Hinv, Leiz Fuc Ciang Hinv yiem Auckland deic. Aengx maaih Leiz Zanh Buv yiem Auckland deic. Ih muonz mbuo ziangh hoc mbuo dangh ih zanc coc jiez gorn daaih hitv deix 11 mong mbuo daaih buon. Being in a long line, and the line is getting shorter and shorter. Thank you so much. To begin with our agenda here, we have, I myself as Kara, and my partner here is Kao Sei Chao and Sei Feng. I'm having difficulties already. Excuse me. We have guest speakers from local area and long distance area. I can't speak right now. We have some locals from Oakland here and from Sacramento itself. So please bear with us. We're having some delays, but bear with us. The food should be coming shortly, and please enjoy. The hour will be going up to 11 o'clock, and please no hurry. If you drink, don't drive. If you drive, don't drink. Please be safe, and thank you. Baengh orn hnoi, wuov taux mbuo yietc zuangx mienh muoz doic gorx-youz. Ih hnoi naaiv se zeiz yie wuov dauh muoz-doic gorx, Leiz I Fuqv Daqv caux Leiz Naix Siouc. Ninh mbuo i dauh i hmuangv zipv mbuangz. Ninh nyei dorn, Jouh Fuqv Tormh Sai Ling caux Baeqc-Miuh Nyaam Linda Wang. Tov mbuo mbaix buoz bun daaih ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv oc. What he was saying is, I Fuqv and Naix Siouc Sei Caux, Sei Li, they're having a groom here. The groom is Chiu Fuqv Sei Caux, Sei Li, and Lydia Wang. So please help me give them a round of applause for Chiu Fuqv and Lydia Wang. Thank you. The groom side's parent is Nyie Chor Wang, Ge Shong Wang. Please stand up. Tov mbuo mbaix buoz bun ndau wuov cing-jaa diex oc. Naaiv se Janx-Baeqc-Miuh cing-jaa. Mv maaih ninh mbuo nor, mbuo ih hnoi mv duqv buatc ninh mbuo nyei sieqv daaih zoux mbuo nyei nyaam oc. Maaih ninh mbuo se yungz duqv sieqv daaih tengx mbuo zoux nyaam. ผมสะท้อว่าเจ้าไปออดกะติมง ชนิดชุตูดา Hnangv nor, yaac beiv ga'ndiev jauv wuov congv laaix gorx tiev ga'ndiev mungv cuotv lengv cuotv duqv duqv baa beiv hnangv nor. Naaiv yaac nor, ih yangh beiv ga'ndiev jauv yaac mungv naaiv hnangv nor. Mbuo taux wuov jauv naaiv duqv ih bliev beiv mbuo รายการแสดง tiev norm morz beiv wuov daaih gauh 2 โมง mbuo jeiv naaiv. Naaiv maaih maanc nyorv, maaih maanc horngh, maaih maanc norh. Laaix baac nzong siev hengx duqv gorqv gauh duqv hnangv nor, zungv duqv tiev wuov jauv ndau gauh beiv mungv ga'ndiev cuotv lengv cuotv duqv. Sorry, I don't speak Hmong, but what he was saying is, mbuo yietc zuangx mienh mbuo mv duqv huaang, maaih maanc dangv janx dorh la'hangx la'haic daaih bun mbuo nyanc oc. Maaih maanc nziaauc. Yie mbuo maaih naaiv ziangh hoc naaiv mingh taux 11 โมง mingh, yaac mv duqv huaang naaiv wuov mbuo daaih zorqv jienv ziangh hoc daaih caux mbuo daaih hoc, wuov jouh caux jouh nyaam oc. Laengz zingh. Jiex daaih, yie mbuo tov ndau wuov, mbuo nyei ndau wuov maaih deix sieqv dorn-yaang yiem naaiv Highland oc. Tov mbuo yietc zuangx mienh mbaix buoz jienv mbuo daaih แสดง performance to welcome all guests here tonight. Now we would like to welcome Low Phoenix for Low performance. Longx hnyouv duqv buangh mienh muoz doic yiem go yiem fatv, gox lunx dauh dauh. Yiem naaiv jiex daaih, tov zipv ih muonz ih hnoi daaih goux taux yiem naaiv norm cing-jaa yinh wuic nyei cing-suiv se zeiz Dangc Fuqv Wangc Cing. Tov mbaix buoz zipv Dangc Fuqv Wangc Cing daaih. Please help me give them a round of applause to Dangc Fuqv Wangc Cing. He's the priest of tonight. Without him, we wouldn't be here tonight. Thank you. Ih hnoi naaiv Leiz Yic Fuqv mbuo i hmuangv aengx se jienv ninh nyei cing-jaa, wuov mbuo fingx Wangc nyei mbuo i hmuangv, mbuo maaih nyei yiem yunh, mbuo Iu-Mienh caux jienv mbuo Janx-Ba'miuh Mienh se daaih gorngv mbuo Iu-Mienh fih hnangv mbuo mbong zaangc mienh maaih wuonh qiex lorz buatc cai-doix yiem yunh daaih mbuo ih hnoi i bung cing-jaa luoqc bung. Kuv hnoi mbuo mienh nyei juov hlaax saeng-nyeic ga'yienh hnyangx, maaih fim maaih souv nyei hnoi, ninh mbuo lorz duqv norm dorngx daaih, yuoqc duqv mbuo zuangx luoqc bung cien-ceqv, mbuo cing-jaa nyei mienh muoz caux luoqc bung mienh muoz daaih houc wuonv doix yietc yaang. Ih naaiv jiex mingh se mangc mbuo zuangx mienh nyei fingx-sopv hauv-guaang daaih houc wuonv doix yietc yaang. Benx mienh, ih fuqv ninh duqv zipv mbuangz nzuonx daaih, buov ndortv doic caeng-ndoqv, nqa'haav hingv bun ninh ziangh mienh benx seix nqoi kuaang gitv zaiv, njien-youh, yietc liuz seng-cong njiec souv. Maaih mv maengx ninh cing-jaa bung yaac, ninh mbuo nyei mienh ding se caeqv cuotv yietc ding, nqa'haav hingv tim nzuonx cin ding. Ninh mbuo yaac bung yaac njien-youh, i bung cing-jaa maiv bung kuei bung, bung bung dorn yaac kuh yiem, sieqv yaac kuh yiem. Jiex daaih, laengz zingh taux mbuo luoqc bung nyei mbenc daaih tengx mbuo fu'jueiv, ziux liouc gong-bou nyei, ziex hnoi ziex muonz kouv nyei. Ih hnoi yaac maaih mienh dorh jienv sieqv daaih, maaih mienh daaih tengx zoux gong ndongc haaix kouv se yaac maaih jiex daaih. Laengz zingh mbuo nyei domh zingh en, domh zingh nyeic, tengx ninh fu'jueiv mbuo yaac maaih gong-daqv. Jiex daaih mbuo mv maengx cing-jaa bung daaih go daaih fatv, maaih deix bieqc cingx daaih, maaih deix yangh ndau-cie daaih, yaac se laengz zingh ninh mbuo domh gong-daqv. Daaih se cing jienv nzuonx baengh orn, wuonv doix ih yaang, gapv zunv daaih benx cai-doix, nqa'haav hingv benx mienh kuh yiem kuh nyanc, njien-youh yaac ninh mbuo i bung cing-jaa maaih mengh dauh. Mbuo zuangx diuh gorx-youz yietc zungv maaih gong-daqv, maaih zeqc-buonc, buang jienv ninh mbuo i hmuangv domh jienv domh leic. Nqa'haav hingv mbuo daaih nyei mienh dauh dauh daaih cing jienv nzuonx baengh orn, yie nyei yietc zungv gu'nyuoz diuh diuh bun ninh haengh wangc, maiv hnyungv nzuih mbienc, maiv hnyungv waac-hov, maiv hnyungv jien-fei. Buang jienv wuonv doix yinh yaang ziangh mienh benx seix nqoi kuaang gitv zaiv faatv caih ziangv wangc, domh jienv domh leic. Hnangv nor wuov, da'youz oc, ih hnoi muonz daaih zoux taux mbuo doix ziangh mienh, taux mbuo yietc zungv nyei wuov kaeqv. What he was saying earlier was he wanted to bless the groom and the bride for all the goodness and the goodness of gracious. They all wishes will come true, and all whatever they think, whatever they do, will come true for them. Thank you, and thank you very much. Meih duqv meih gong naaic duqv haic luc daaih laaic naaiv สาธร gux haic oix beiv lorz longc mong tie bun beiv mbuo ga'ndiev mungv. Naaiv mbuo jaux tie gauh yaac ih yangh beiv ga'ndiev jaux wuov nor, gorngv mbuo duqv cai baav beiv mbuo duqv nyaav, beiv nduqv ih yangh, gorngv duqv cai, ih yangh gorngv duqv cai diev, beiv taux gorngv duqv mborqv yaac mborqv jauv, daaih se gorngv zorqv zorqv nduqv ih yangh gorngv duqv duqv, mbuo aqv jiex beiv nyorx nzie nyorx ndeiv gorngv saax naaiv baav aqv jiex gorngv zorqv zorqv bun naaiv duqv baan naaiv taux wuov jauv. I don't speak Hmong, okay? I'm so sorry. Norqc jengx torv diev, nie nor, jengv torv hniev orv lengh nor duqv เวที nor. Tov faix buoz zipv mbuo nyei wuov mbuo mienh oc. Ninh mbuox se heuc Norqc Jengv Torv caux ninh nyei auv, nie Norqc Jengv Torv lorz i hmuangv. Please help me give him a round of applause for coming up here, making a speech. Thank you. ก็เป็นภาษาลาวนะ คน มีความยินดีที่สุดที่ว่าได้มาปรากฏที่ข้าพเจ้าในฐานะของครอบครัวของลูกสะใภ้ของคนยาวนะ ของน้องเขยทอมเนาะ เราก็มีความยินดีที่สุดเลย ถึงว่าเป็นคนยาวก็ตาม เขาเป็นคนเดียวกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ของลิดาก็พยายามมีความฮักแพง นับหน้าถือตาของทั้งพ่อของพ่อแม่ของทอม แล้วก็ทั้งหมดของคนยาวหมดทุกคนเลย เขาเป็นพี่น้องกันนะ แล้วเขามีความยินดีที่สุดเลย มื้อนี้เป็นขอให้พระผู้เป็นเจ้าอวยพรให้ความมาอยู่นำกันมื้อนี้จนอยู่ตลอดชีวิตเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอบใจ ยังอ้าย Norqc Jengv ที่ได้เสียเวลามื้อนี้มาร่วมงานของพวกเรา แสดงว่ามื้อนี้ มาเว้าม้งเฮา เมี้ยนเฮาก็คือเป็นพี่น้องนำกัน พวกเราต้องขอโทษขออภัยนำ ถ้าว่ามีสิ่งใดที่ได้ขาดตกบกพร่อง ก็กรุณาให้อภัยนำ พวกข้าพเจ้า ขอขอบใจพระเจ้า Okay, thank you for all your good wordings. Dengv za'gengh yietc dauh mbuo nyei ziouv zeiv yiem naaiv Bay Area nyei district leader oc. He's one of our Bay Area district. Jorm hnyouv caux die ceix youz mbuo oc, ceix nziex mbuo, mbuo yietc zungv aac, nyei caux jienv mbuo jorm hnyouv ih hnoi mbuo duqv mbuangz. Ndau wuov nyei yaac ndau wuov fu'jueiv yaac ziangh horngh nduov duqv jaa oc, maaih mbuangz daaih nyei ndau wuov zoux cing-jaa nyei ziangh horngh gorngv mangc faix, mbuox taux mbuo nyei fun doic yietc zungv aac, caux jienv mbuo daaih hoc mbuo nyei siang-nyaam. Ih hnoi se daaih gorngv tov da'yietv, yie tengx ceix youz mbuo gorngv laengz zingh taux mbuo nyei mienh muoz doic yietc zungv nyei wuov m'sieqv m'jangc yiem go yiem fatv nyei mienh muoz wuov deix yietc zungv, ndau wuov nyei, ninh mbuo maaih waac mbuox taux mbuo yaac maiv guangc ninh mbuo nyei waac nyei. Gorngv fu'jueiv hlo taux dorng jaa nyei ziangh hoc daaih yaac daaih zuqc mangc mbuo yietc zuangx mienh muoz daaih tengx jienv houc, tengx jienv jorm, cingx daaih ndau wuov nyei, ninh mbuo yaac longx hnyouv. Nqa'haav hingv ninh mbuo duqv mbuangz daaih buov nduoh doic ndoqv, duqv dorn duqv sieqv, buangv biauv benx domh hoz fu'jueiv yaac mangc mbuo yietc zuangx mienh muoz nyei zeiv-buonc, mbuo mienh muoz nyei gong-daqv. Ninh mbuo dorh jienv mbuo nyei kuv ziangh hoc, dorh jienv mbuo nyei fingx-sopv, dorh jienv mbuo nyei hauv-guaang. Ih hnoi jiem nzuih nyaanh waaic zungv daaih tengx buang jiex ninh mbuo i dauh siang-mienh dorng jaa weih seix nqa'haav hingv gorngv benx ziangh nyei domh hoz fu'jueiv, yungz naamh yungz nyouz, dauh dauh cuotv daaih cong-mengh lienh liz buoc yieh gengx zieqv cuotv jien cuotv zeqv. Nqa'haav hingv yaac mbuo yietc zuangx mienh muoz m'jangc sieqv hlo faix nyei cien, dauh dauh zungv maaih gong-daqv taux dauh nyei. Laengz mbuo yietc zuangx mienh nyei cien-ceqv nyei ndau wuov nyei kuv ziangh hoc oc, daaih tengx ninh houc yiem go nyei yaac dorngx yiem fatv, mbuo mv guangc ninh nyei waac. Jiex daaih yie tov laengz zingh taux ninh mbuo MC, mv mangc faix oc, mbuox taux yie faaux daaih gorngv waac, yie yaac lorz mv buatc nyei waac gorngv, mv baac yie sen daaih tov tengx nyei ceix youz mbuo gorngv i joux mv deix jauv buangh taux mbuo zuangx mienh muoz. Jiex daaih yie yaac haih longx hnyouv ih hnoi nyei ceix youz mbuo nyei gorngv mbuangz. Ih hnoi kuv ziangh hoc maaih fing maaih sopv, weic huon gitv guoqv nyei hnoi ninh mbuo mbuox taux fun doic zungv daaih taux naaiv tengx mbuo houc ziuh. Yaac aengx ziouc mv norm yinh duqv buangh mbuo yietc zuangx mienh muoz maaih damh camv dauh nyei, maaih deix mbuo hnamv taux oix buangh yaac liemh mv nangc duqv buangh. Ih hnoi maaih norm yinh wuic cingx daaih duqv buangh mbuo yietc zuangx mienh muoz nyei longx hnyouv camv. Yiem naaiv mingh wuov douc mbuo zuangx ziepc luoqc mienh muoz daaih taux naaiv daaih houc ninh mbuo i dauh siang-mienh daaih yaac bun ninh taux dorngx nzuonx yaac taux biauv, maaih niouv cie niouv lutv mingh haaix bung haaix louc mingh haaix ndau yaac mv bun ninh buangh yuang. Nzuonx mingh hmuangv doic yaac dauh dauh horpc hnyouv, dauh dauh baengh orn, fu'jueiv yaac dauh tov ninh mbuo nqa'haav hingv mbuo nyei yaac dauh dauh hnangv ninh mbuo nyei nor muangx waac nyei, lorz auv lorz nqox daaih yaac aengx yuoqc nzoih mbuo zuangx zuqc mienh muoz hnangv zanc nor houc ziuh. Tov laengz zingh oc. Buang jitv mbuo yietc zuangx mienh muoz dauh dauh baengh orn nyei. ครอบครัวของ yie Chau Wang และ ยาย Norh Jeng บุคคลสำคัญที่ได้ออกมากล่าวปราศรัยเมื่อกี้นี่ก็คือว่าเป็นบุคคลสำคัญผู้หนึ่งที่เป็นหัวหน้าอยู่อันเขตเมืองเบย์เอเรียของพี่น้องเมียนเฮาเนาะ ลาวก็ได้ออกมาคือว่าอวยพร และฝากความฮักความแพงกันนำพี่น้องม้งเฮา เมียนเฮา กับแขกทั้งหลาย Meih mbuo ih dauh ih hnoi benx ziangh cai doic, maaih duqv bun nzoih hnamv jienv mbuo nyei mienh seix. Oix zoux haaix nyungc, ih dauh yaac zuqc dongh ei, haih gunv buangh zuqc kouv naanc, ih dauh laanh zuqc gouv naanc. Ih bung diex maac yaac gengh a'hneiv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo ih hnoi duqv dorng jienv jaax. Yiem naaiv jiex mingh zoux sic meih hnangv fu'jueiv, hnamv jienv mbuo nyei mienh seix, zoux daaih oix zaaix jiex ndaangc. Dorn jueiv maaih mengh, diex maac ngoic jaax maaih hoc, haih duqv kuh yiem laengz zingh domh mienh i maengc. Maaih nyanc maaih hoc, yangh jienv diex maac en zingh, haaix nyungc maaih mengh dongh zouv, longx nyei oix zipv jienv mingh. Tov bun meih mbuo ih hnoi gengh maaih njien-youh, fu'jueiv mbiouh mbiouh, zinh nyaanh zungv se maaih deix. Mbuo kungx domh mienh ih hnoi za'gengh a'hneiv, weic zuqc duqv dauh siang-nyaanh, am daaih yietc liuz siang-horngh. Dorn jueiv maaih mengh, diex maac ngoic jaax maaih hoc, haih duqv kuh yiem laengz zingh domh mienh i maengc. Maaih nyanc maaih hoc, yangh jienv diex maac en zingh, haaix nyungc maaih mengh dongh zouv, longx nyei oix zipv jienv mingh. Tov bun meih mbuo ih dauh gengh maaih njien-youh, fu'jueiv mbiouh mbiouh, zinh nyaanh zungv se maaih deix. Mbuo kungx domh mienh ih hnoi za'gengh a'hneiv, weic zuqc duqv dauh siang-nyaanh, am daaih yietc liuz siang-horngh. Laengz zingh. You don't have to dance. It's okay. Thank you. Please help me give them another round of applause. Now they're gonna go change their clothes. Laengz zingh ih muonz kuv hnoi kuv ziangh hoc nyei, duqv buangh mbuo yietc zuangx mienh muoz yiem go yiem fatv. Nyei mbuox se jangx dorh fungx gorngv ndaangc, maaih deix corc hiuv, maaih deix corc mv hiuv. Yiem wuov ih hnoi se zeiz ninh mbuo siang-mienh gapv bun dorng jaa zoux mienh seix nyei hnoi, se zeiz wuov dauh weih faqv aqv. Ninh nyei die wuov, i fuqv ninh mbuo zoux fun, i fuqv ninh mbuo zoux faqv. Laengz zingh camv daaih wuov, cengx mbuo cengx nyaam mbuo, mbuo i hmuangv duqv mbuox taux yie, yiem wuov daaih caux meih mbuo hoqc mbuo nyei dorn gorngv dorng jaa. Yie se duqv daaih taux naaiv daaih haaix nyungc yaac maiv haih tengx, yaac yiem duqv go. Mbuo ganh hnyangx-laangz mienh leih daaih gorngv 20-30 hnyangx, 40 hnyangx nyei yaac maaih. Maaih deix daaih zungv mv gaengh hiuv hnangv gorngv mbuo juangc laangz mienh mv baac mv duqv buatc nyei, se ih hnoi duqv buatc. Da'nyuoz longx hnyouv camv haic oc cengx aac. Gorngv laengz zingh mbuo yungz duqv kuv dorn dorh duqv kuv jueiv. Ih hnoi gorngv taux ninh mbuo lorz buatc cai-doix nyei hnoi daaih gorngv yiem wuov gan fu'jueiv, benx hnaangx dorng jaa, nzuonx daaih yietc liuz da'nyuoz wuov caux mienh yiem, goux meih mbuo i hmuangv. Yiem wuov fu'jueiv yaac mv haih la'kuqv mbuo domh mienh nyei in-zingh, gorngv mbuo domh mienh da'nyuoz wuov cengx mbuo liuc leiz gorngv mbuo domh mienh naaiv mouz mienh haaix dauh yaac da'nyuoz wuov zoux die zoux maa, mbuo dorh duqv fu'jueiv hlo dorn hlo daaih, mbuo seng daaih qiemx yietc norm zaeqv. Gorngv nyei wuov mbuo faanh fu'jueiv lorz buatc jaa, lorz buatc sieqv, mbuo gorngv domh mienh tengx liuc leiz benx maiv donx hnaangx, liuz weih biei jauv-louc sung aqv, mbuo gorngv nyei wuov dorng aqv. Se daaih longx hnyouv camv haic. Ih muonz naaiv buatc meih nyei gorngv mienh gorngv ninh mbuo i hmuangv nyei fingx-sopv fuqv-loqc, mbuo domh mienh nyei fingx-sopv fuqv-loqc, yietc zungv gorngv nyei wuov ziux duqv yietc zuangx kaeqv ndongc naaiv nyei camv daaih hoqc mbuo gorngv nyei wuov dorn. Waac se bun mbuo i hmuangv yiem naaiv mingh, bun mbuo aengx zoix gauh guai, aengx gauh maaih cong-mengh mienh liz mingh oc. Ih hnoi zuangx mienh gorngv nyei dorh qaqv dorh fuqv-loqc, dorh jienv yiem duqv jiem zorc nyaanh duqv nyaanh, gorngv nyei wuov zaaix jieqv zorqv jiem mbiaauc jieqv zorqv nyaanh. Da'nyuoz wuov dongh ziex naaiv gorngv mienh gorngv nzengc naaiv bun mbuo i hmuangv oc, buang jienv bun mbuo yietc liuz baengh orn yiem mingh hnangv hiuv zoux mienh seix dongh maaih aengx sieqv jiex, aengx zingh mbuo maaih i mienh, wuov maaih deix juangc laangz, zuangx mienh. Laengz zingh jiex oc, mbuo yie laengz zingh mbuo doic. Okay, now we're going to start our performing. Next performance, our third performing. Please help me give them another round of applause. I know you guys are eating. I'm so sorry. Thank you. Mbuo yietc zuangx kaeqv mbuo yietc zungv daaih heuc daaih nziaauc yaac wuov, mbuo tov mbuo wuov maaih deix gong jienv mbuo zoux oc, mbuo tov mbuo maaih mbuox maaih zengx jienv maaih mbuox laengz zingh mbuo. Mbuo daaih naaiv laengz performance jiex jaav, dangh deix maaih nyei oc, zanc naaiv zoux wuov ninh mbuo mingh yietc hnaangx oc, liuz dangh deix daaih buangh doic. Yie jiex daaih tov. Ih hnoi naaiv ndau wuov cing-jaa mienh yaac camv, ba'senh yaac camv. Ninh mbuo saah mv norm biauv ndongc naaiv hlo mv baac zueiz buangv nzengc aqv. Laengz zingh. Leiz I Fuqv Daqv caux Leiz Naix Siouc. Naaiv se dorn nyei domh mienh. Tov mbaix buoz bun ninh mbuo domh mienh oc, cuotv daaih gorngv i joux waac. Siong Wangh, mbuo caux hungh gorngv, mbuo cing jaa-diex oc. Jaa-diex jaa-maac, ninh nyei sieqv zueiz jienv naaiv ninh daaih gorngv nor. Liuz nor, ninh haiz hnamv zuqc buatc wuov mbuo ziux duqv kaeqv mienh muoz doic gorx-youz camv nyei haaix a'hneiv, gorngv yungz duqv sieqv, ninh dieh fingx yaac ninh yaac wuov longx hnyouv buatc ih hnoi mbuo yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv daaih tengx jienv houc norm ziangh hoc ninh laangh caux ninh nyei sieqv mingh wuov yienc lui-houx liuz nor mv gaengh taux ninh daaih dangv ninh daaih gorngv. Norm ziangh hoc tov mbuo aengx mbaix nzunc buoz bun nyei dauh gorx oc, Leiz I Fuqv Daqv caux Naix Siouc se wuov dorn jiex mei ni daaih oc. Aengx ninh nyei fun. Tov mbaix buoz bun Junior Tom se oc. Junior Tom caux Lita norm ziangh hoc ninh mbuo mingh yienc lui-houx oc. Liuz mbuo buangh ninh mbuo nyei die ninh nyei maa aengx caux ninh nyei gu'nguaaz oc. Liuz jiex daaih bun wuov dauh gorx jiez gorn gorngv deix dien waac. Loz naaiv, ih hnoi yie zeiz nyei mbuox zeiz Leiz I Fuqv. Yie zeiz maaih ziouc longx ga'naaiv daaih buangh mienh muoz cien-ceqv nyei tov laengz zingh mienh muoz nyei yiem go yiem fatv nyei daaih hlo juv faix nyei m'jangc dorn sieqv dorn yietc zungv dauh nyei duqv haiz liuz nyei mv zipv nyei fienx se mv mangc gaax yie. Dauh dauh guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv jiemh gong nyaanh gong, ga'jaav horqc buang fingx sokv nyei, ga'jiev buoz loqc, ga'jiev hnyouv qaqv, yietc zungv dauh tengx yie buang hmien diuv nyaiv. Se tov laengz zingh mienh muoz yietc zungv cien-ceqv. Yie dauh dauh daaih yaac longx taux hiaang, daaih taux dorngx nzuonx taux biauv, daaih maiv ziex nzuonx maiv naanc, daaih maaih fingx ziux nzuonx maaih sokv nzie nyei bieqc yangh dauh cie daaih yaac maaih, yangh nyei cie lungh daaih yaac maaih, dauh yaac daaih yaac bun dauh dauh cing-jienv weic baengh orn. Nzuonx yaac maaih cing-cing la'laauc nzuonx maiv hnyouv duqv maaih hnyouv, bun mbuo duqv nyei dauh dauh daaih duqv fuqv duqv longx nyei dauh dauh zinh daaih se longc hnyouv nyei hnoi weih naaiv se fiev yaac maaih maengc weih, weih maaih maengc ziux duqv mienh muoz cien-ceqv dauh dauh se daaih daaih duqv nzoih sipv ndongc naaiv hnangv, maiv daaih nzoih aqv. Se daaih longc hnyouv laengz zingh camv haic mienh muoz. Yie yaac maiv kaav laav gorngv njiec waac nyei mienh nyei, zuotc duqv waac gorngv, lorz mv duqv waac gorngv. Gorngv daaih haaix joux haiz maaih deix yiem hlang deix yiem aiv, maaih deix maaih gorngv daaih longc mv zuqc, deix gorngv daaih longc mv zuqc. Se laengz zingh mienh muoz. Se gorngv mv zuqc se daaih haaix joux gorngv daaih nyei ging-borqc zuqc zoux longc zuqc mienh muoz cien-ceqv se nzaangc sieqv se daaih haaix dauh nyei mv duqv nyei longc nziex ndie nyei tov mienh muoz zungv maaih maanh nzaaux mv duqv hlang. Yaac haih mbenc dauh janx mingh janx la'haaix naaiv janx mbenc hnangv. Mbenc daaih baengh nyanc baengh hopv duqv longc ndie mv maaih leiz mbuox mienh muoz cien-ceqv nyei tengx mbenc nyei mienh wuov daaih bun. Se daaih yie maiv haih gorngv camv, se daaih kungx jiu baengc waac gorngv daaih fongc baengc daaih bun daaih mienh muoz cien-ceqv hnangv nyei duqv mienh muoz nyei laengz zingh. Yie laengz zingh jiex mienh camv, mienh muoz cien-ceqv daaih hlo duqv faix. Se daaih maiv haih gorngv se yie waac se daaih, yie mv gorngv ga'naaiv gorngv jiu waac mienh zoux mv duqv gorngv. Se daaih gorngv nzengc ga'naaiv, mbuo maaih nzaaux zungv duqv hlang. Se daaih tov laengz zingh. Nyei mienh muoz cien-ceqv caux nyei jien-zingh jaa mbuo yaac yungz duqv sieqv se daaih maiv mangc faix mbuo gorngv ganh fingx mienh. Mbuo janx-baeqc mienh cing-jaa bung se maaih hnyouv bun caux sieqv bun yie zoux mbuangz, se daaih laengz zingh camv jiex ninh mbuo nyei cing-jaa mbuo. Se daaih mv baac faix yie geh fingx mienh maaih bun duqv hnyouv bun sieqv bun yie laengz zingh camv. Maaih jiex daaih aengx gorngv taux, mbuo taux tengx yie zoux gong nyei mienh, mienh muoz ceix-ceix dauh dauh daaih tengx yie, yie gu'nyuoz zoux gong mbenc naaiv gu'nyuoz bun jiex daaih. Aengx taux mbuo mborqv nyei ดนตรี nyei mienh, aengx caux wuov ninh mbuo daaih dorh sieqv dorh แสดง nyei mienh yietc zungv cien-ceqv dauh dauh nyei longc hnyouv daaih tengx yie, yie yaac maiv hiuv dapc ziex mbuo mienh muoz cien-ceqv se daaih tengx zoux baeqc waac daaih laengz zingh daaih mienh muoz hnangv se daaih nyei mv maaih heuc gorngv, mv haih gorngv, duqv gorngv se gorngv njiec naaiv hnangv, yie tov laengz zingh. O, ndau wuov yie ih hnoi, ndau wuov yietc liuz yaac mv gorngv jiex waac, ndau wuov mv duqv haih gorngv duqv, ndau wuov yietc joux cuotv daaih, ndau wuov benx duqv longc mv benx, benx mv hiuv. Ndau wuov yie yaac yietc liuz mv faaux naaiv gorngv jiex waac, yie gorngv i joux ndau wuov laengz zingh taux mbuo yietc zuangx mienh muoz. Ndau wuov nyei daaih nyei gorngv ndau wuov jorm nyei jouh mbuo i hmuangv orn jaa zoux seix. Yie mbuo gengh se ndau wuov laengz zingh camv haic mbuo mienh muoz yietc zungv. Ndau wuov aengx jiex daaih nyei laengz zingh taux yiem naaiv gu'nyuoz tengx zoux gong nyei mienh. Ndau wuov gorngv heuc mienh muoz doic daaih nziaauc nor mv baac ndau wuov daaih taux yaac mv duqv nziaauc, zuqc tengx jienv yie mbuo zoux gong. Ndau wuov yie se laengz zingh camv haic yaac mv maaih haaix nyungc gorngv dapc ziec ndau wuov gorngv joux baeqc waac daaih laengz zingh taux mbuo mienh muoz yietc zungv. Ndau wuov nyei jiex daaih yie aengx gorngv deix taux ndau wuov nyei aav luc mbuo mienh hnyam mbuo wuov deix mbuo nyei cix youz cix nziex mbuo yiem ndiev Oregon daaih wuov deix, ndau mbuo yaac daaih duqv go ndau nyei meix muoc mbuo nyei meix jiex mbuo wuov deix yietc zungv yiem ndiev Oregon daaih, ndau mbuo yaac mv jiex mbuo eix ndongc haaix go yaac hnangv gorngv nor maaih hnyouv jiem gong nyaanh gong yaac zuqc guangc jienv daaih. Ndau wuov tengx yie mbuo jorm yie mbuo jouh mbuo i hmuangv, yie mbuo mv baac ga'sie laengz zingh camv haic. Ndau wuov jiex daaih ndau wuov laengz zingh taux ndau wuov naaiv nyaam meih ndau wuov nyei dorh sieqv daaih, ndau wuov nyei แสดง, yie se longc hnyouv camv jiex ndau wuov nyei naaiv nyaam mbuo yaac hnyouv ndaauv nyei ndau wuov tengx ndau wuov nyei njaaux duqv sieqv daaih tengx ndau wuov, tengx ndau wuov nyei sou, ndau wuov tengx jienv hoc yie se a'hneiv camv jiex. Ndau wuov yie naaiv gox haaix lorz mv baac mbuo ganh nyei mienh waac mv baac yaac zuqc duqv gorngv oc. Jiex daaih se laengz zingh taux ndau wuov haaix ndaauv mienh muoz yaac maaih oc. Maaih deix naaic yie gorngv mbuox yaac gorngv taux wuov ndiev ndau wuov Sacramento, ndau wuov North Highland wuov jiex Redding, wuov haaix ndaauv yaac maaih ndiev Visalia fai haaix ndaauv, Sacramento, Richmond haaix ndaauv yaac maaih. Ndau wuov gaeqv laengz zingh camv haic mbuo mienh muoz yietc zungv oc. Aengx jiex daaih taux ndau wuov nyei meix mbuo, ndau wuov nyei meix mbuo nyei meix weiv mbuo nyei gaav-youz mbuo ih zanc naaiv yie mbuo zoux duqv norm njingh gorngv cuotv daaih yiem naaiv mv baac da'bangc mangc nyei gaav-youz, nyei gaav-youz se ndau wuov ninh tengx yie mbuo ndau wuov nyei daav za'eix, ndau wuov nyei tengx yie mbuo longc qaqv, yie mbuo cingx daaih ndau wuov zoux duqv cuotv daaih oc. Haaix se gorngv hnamv maaih nyei gaav-youz ninh yietc dauh tengx yie mbuo leiz leiz nor, yie mbuo zungv liemh norm njingh zungv haih zoux mv jiex zoux mv cuotv oc. Ndau wuov yie gengh laengz zingh haic nyei gaav-youz mbuo, ndau wuov yie mbuox dangh mbuo yietc zungv oc. Ndau wuov, ndau wuov yie jiex daaih ndau wuov aengx laengz zingh taux nyei janx-cing jaa mbuo, yie ndiev Fresno daaih wuov nyei jauv-nyaam nyei dorc mbuo, ndau wuov weiv mbuo wuov deix yietc zungv nyei muoz-doic yietc zungv yiem Fresno la'haaix daaih, daaih yaac maaih, yie laengz zingh camv haic. Naaiv taux wuov jauv bun youc juoh tiev, bun juoh tiev, ga'dih, cuotv lengv cuotv duqv yiem Fresno duqv wuov norm naaiv. Gorngv daaih maaih camv mv baac gorngv daaih duqv benx longc benx bei ndau wuov nyei, gorngv daaih mv benx benx longc nor, tov mbuo yietc zungv mienh muoz guangc nqoi oc. Mbuo an hnyouv ndau wuov, yie buatc mbuo gengh dauh dauh gengh dongh hnyouv haic daaih houc nyei jouh mbuo i hmuangv. Yie gengh haih longx hnyouv camv haic aqv. Laengz zingh mbuo yietc doic gorx, Leiz Ih Fuqv caux Da'nyaam Naix Siouc gorngv duqv kuv waac bun mbuo mienh muoz doic. Tov mbuo aengx boix zuqc bun mbuo i hmuangv bun mbuo yietv. One shout out. Richmond yaac maaih, yiem San Francisco yaac maaih, yiem San Jose yaac maaih, yiem Richmond yaac maaih, yiem Vallejo yaac maaih, Fairfield yaac maaih, Sacramento yaac maaih, Redding yaac maaih, Portland yaac maaih, caux Visalia yaac maaih, Fresno yaac maaih, Hanoi yaac maaih, Redding yaac maaih, Seattle yaac mienh wuov yaac bun, benx yaac bun taux naaiv daaih yaac maaih camv, laengz zingh camv. Mienh muoz cien-ceqv zungv yiem bung yiem fapv dauh dauh longx hnyouv, dauh dauh daaih duqv nzoih tengx yie, daaih duqv nzoih tengx yie houc nyei dorn mbuo i hmuangv. Dauh dauh duqv zipv mbuo benx yaac se maiv guangc nyei zingh nyeic daaih tengx yie buang mingh duqv nyei, laengz zingh camv. Jiex daaih muoz taux, gorngv taux mbuo bun wuov Naix Nyaam mbuo dorh duqv sieqv daaih tengx yie jorm yie se daaih houc nyei dorn mbuo mv norm ngaanh naaiv se daaih laengz zingh Naix Nyaam mbuo nyei hnyouv ndaauv nyei dorh duqv bieiv daaih, dorh duqv gu'nguaaz guaax sieqv daaih tengx se daaih longx hnyouv camv maiv heuc dapc ziec se daaih tengx jiu baengh waac dapc ziec Naix Nyaam mbuo hnangv. Se daaih duqv laengz zingh mbuo daaih yaac taux yaangh nzunc taux wuov, daaih maiv zeiz nzunc maiv nangc. Jiex daaih mbuo tov gorngv joux mbuo taux wuov Fuqv Lienh nyei domh nauz mbuo, youz mbuo nyei, ndorn di mienh, baaux nzung nyei mienh, yietc zungv daaih tengx yie houc, tengx yie jorm yie dorn mbuo i hmuangv nyei wedding party naaiv, laengz zingh mbuo. Mbuo haih baaux duqv nzung bun muangx, mborqv duqv gorx-nzoz, yaac bun muangx, longc duqv jorm meih. Tov laengz zingh, mv maaih hnyouv dapc ziec, gorngv kuv joux daaih waac dapc ziec mbuo hnangv. Sin daaih gorngv mbuox mbuo nyei waac se ndongc naaiv jiex daaih, ziex zingh mienh kuv, guangc ziex sipv zaangc mienv, guangc daaih bun yie mbuo i dorn mbuo i hmuangv nyei laengz zingh mbuo i dauh nyei zoux domh mienh, yie nyei zoux ziouv mienh, yie goux naaiv nyei gu'nyuoz cingx jaa nyei, yie mbuo gu'nyuoz laengz zingh. Jiex mingh tengx gorngv i joux, mbuo taux nyei zoux gong nyei mienh, mienh mbuo cien-ceqv dauh dauh, janx sieqv dauh tengx yie nyei nziex mbuo, nyei weiv mbuo, nyei nauz mbuo, nyei bun mbuo, nyei muoz-doic zungv cien-ceqv gorngv ziex haaix dauh yaac maaih, gorx-gorx yaac youz, sieqv jangc dauh maaih, dauh dauh laengz zingh. Maiv maaih hnyouv dapc ziec lorqc, mv jiu baengh waac dapc ziec mbuo hnangv. Cingx jaa ຂ້ອຍເວົ້າພາສາລາວບໍ່ໄດ້ ແຕ່ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍ ຊິງຈາ ມີລູກສາວກໍບໍ່ດູທຸກຂ້ອຍ ກໍໃຫ້ລູກສາວ ໃຫ້ຂ້ອຍເປັນລູກໃບ້ ຕ້ອງຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຊິງຈາກໍໃຈດີ ພີ່ນ້ອງກໍດີ ເປ້ກໍດີ ທຸກຄົນດີ ຢູ່ Fresno ຢູ່ໄກໆກໍມາ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍກໍມາຊ່ວຍຂ້ອຍ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ມາກໍດີ ກັບບ້ານກໍດີ ມາ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ຂອບ Baac yie tov ndau wuov zipv nyei wuov Tom. Please welcome Tom and Lita and all his bridesmaids and groomsmen. Leih Gueic Jien Zou aengx caux Leih Zanh Fuv.